Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Of course ni ta continue hi lola hi beef leyi nga kona between manager Philani and Gagash. Of course I think ta tlhela swi lingana Papa Rhulani. We shall see how we do it here. Yeah, so ka siku namuntlha, of course, ra ti 9 ta October, mina fika ni vona post leyi nga fika yi tsariwe hi Philani, as you can see here, la nga fika kombisa ku hayi i le ku xaviseni ka movha wa yena, his current car liya hi yi tivaka liya ya Hyundai. Well, to be honest, mani hi vonile a ni nga zangi ni hleketa nchumu, ni hleketa nchumu, ni swi vona ku swi kahle le ku xaviseni ka movha. A ni nga zangi ni swi exaggerate no swi nga swi kha swi ya kwini. However, the same exact date, fika hi vona masipala la yi fika yi tag that same post. Okay, hi nga tivi ku ntiyiso ku nga ku ri wini. Ta tlhela ni hlaya some other comments. Ya hi fike hi vona Gagash va kombisa ku Betway na yi chava ko xota ku a xavisa na tijoki na swigangu, as you can see there, leswi Gagash a nga tsala swona kwalano. Of course, screenshot the same post leyi nga ta va hi kha hi vuyela very very soon. However, Philani fika a tlhela a responda kwala ndzeni here. As you can see, fike hi vona fika tsala la a ku wena loko i xavisa Polo liya ya ntima yo start hi Okabi hi 40,000 last year, a wu ya hakela vayevuri or a wu ya xava swakudya swa tihonci wa vayevuri? A ni lavo vo dlaya tihomu, obviously. If you know, you know. A ku i nga okay. A ku mina no upgrade. As you can see, manager Philani yi le ku kombiseni ku yo va ku upgrading, that's why yi ri ku xaviseni ka movha luya, as you can see there. Ni ya xava yo rindziwa sweswi, which means buying another car, swa ku German car leyo ze yi rindziwa. Eyi phela loko yi ze yi rindziwa, swa ku i German car ya top class nyana ku hi la. Even then I continue ku buy data le khoneni ka top right. Yi ni khoma kahle a ku Philani hi mina. So loko hi tlhela ka this screenshot lexi nga ndiwa laha, xi na buy data le henhla le, ma yi vona? Loko hi ya le henhla khoneni ku na buy data le. So loko xi ze xi komba buy data, swi loko munhu i va a ri ka basic mode ne, ya swi vitana basic mode. So swi le ku ni hlamariseni nyana, swi le ku ni hlamariseni nyana. I'm not sure if ku nga ku ri foni ya Gagash na or yo senderiwa screenshot. Gagash a ni i tirhisa ku hi leswi mina swi vonisaka swona, I think i tirhisa Samsung ne, liya Fold liya, a tirhisa na iPhone 14 Pro Max. So a ni swi twisi nga ku ndleka yini or o na tifoni tinharhu. If tifoni tinharhu, hi swi loko ku le ku tikeni mpela masipala, unless if a ya yena. So i le ku rhungiweni swinene. Loko mo chaya ti-comments laha, Gagash le ku rhungiweni swinene hi timhaka ta basic mode. Loko swi nge endleki hi nga yi kumi loko hi cheka laha, swi nge endleki you can get leswi va buy data va le ku kombiseni laha, van'wana va ri ti-free mode, as you can see, the basic mode yin'wana la leswiwona free mode, as you can see there, leswi nga swona. So hayi, beef ya kona yi vheta yi hela kwala na kwala, mara hi ta vona hi swona if manager Philani will upgrade. So mara hi mpela loko ku ri manager Philani hi mpela yi le ku upgrade-eni, swi tlo loko yi vheta yi va yi hetisa yini xikweleti xa 15K a yi ta wisa, because December is around the corner. And loko ku ri December is around the corner, we know it ku Papa Rhulani hayi yi na drama blind, yi ngo tlhe yi humesa another beef song mi ku he a xava movha hi 15,000 ya mina, swa ku swi ta vava nyana kwala. Swi ta swa n'wi torment phela. Beef you can't ignore it, hambi wo miyela swi ta swa swa hata. So maybe it's time loko a za a xavisa la a vheta a hakela or a pfala leyi sela, hambi a ku sele wo ma eight, a na ha swi tiva mali ya ku a yi fambisa xinjhani sweswiya. Mi ya leyi nga sala mi yi vona njhani marhala ka Master T? Leswi ni swi vonisaka swona mina, because i tlhe upgrade, swi kombisa ku mali yi kona. Ma yi vona yini mhaka leyi? Na ku vhele vhele manager Philani a kombisile ku vhiki leri landzelaka ti ta kha ku tika swinene. Ku na live yin'wana kha ni yi vona ka Gagash, Philani a fika a kombisa swona swilo leswi. Maybe loko ni kuma xiclipani kwala ni nga xi vekela kwala. I forgot about it. Le ni nyiki yona tshika makwanga kam. Eh, ni vula ku swona liya ma 4.6 i kota ku mbala na swa hayi leswaku ni mbala i vula swa 1.8 wa ta wa chance. A ni chavi loko u ta swi kondzelela swa vhiki leri taku eka Gagash. Sevhani video leyi vanhu hi vona ku ta swi kondzelela leswi taku vhiki leri taku. Vhiki leri taku, vhiki leri taku i karhi le timhaka ta wena. Hayi, ma tshari ku tshembisa mina, a ni sweswi va ni vona, a ni ku byerini next week ni driver BMW ya sport car ya four pipe. So a ni sweswo hi xihundla ni ku byerini sweswo, ene ni ya famba na wena u ya test driver, ni ku twisa Germany wa twisisa. So drive movha wa ku driver xinengana. Loko u ri amukeza mi ni ta kombela mi tlika subscribe. Swona ne, mara hayi leswo finginela umbrella ndzeni ka mall. Eh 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 eh, hayi xem, munhu i finingela umbrella endzeni ka mall. A swi stress hina swona swa yi ba ku hambana xa a molweni umbrella. Eh, yani. Yo, Jesu, wa twa.